ukina karate ugira umwete n'ishaka nturambigwa kuko biri muri bimwe mu mategeko 5 agenga karate. Bisaba rero yuko no mu buzima busanzwe zijya nguvu dukoresha muri karate no mu bikorwa bisanzwe mu buzima bwa misi yose nahone turazikoresha ugasanga biciye bigufasha gushika kumona kazoza. Nta nayo muzobona umukarateka yarakurikije amategeko aja gusomborotsa ingwano. N'umuntu w'umunyamahoro akoresha zijya nguvu kugira yiteze imbere atadebukiwe aguma abandanya aje imbere mu iterambere. Ngo birashoboka ko sport ijanishwa no kwiyungunganya mu buzima umuntu agatera imbere. Ivyo ni bimwe mu byo twaganiriye n'indongozi za Club Nderagakura isanzwe ikina urukino rwa karate bategurira ugwaruka hampande yo gukina ugo rukino. Nitwa Bernard Bizoza ndongoye uyu mugwi mubona novuga ko witwa Nderagakura Karaté Club Association numugwi kina urukino rwa karate twese hamwe uno munsi muri uyu mugwi wacu turabakinyi bashika 131 mugabo dukorera ahantu hatatu hatandukanye hari ngaha turi ariho novuga hari cicaro gikuru turaba 40 hanyuma hari mu Cibitoke ni hafi 25 hanyuma no ngaha muri commune Kanyosha hari ababa 60 turifuza gose ko twofasha baba bahungu baba bakobwa kugira ngo urukino rwa karate babone vy'ukuri ko ari urukino rwugururiye bose. Abavyeyi barereye muri uwo mugwi Nderagakura barashima intambwe ugwaruka rwabo ruriko muri rusangi nayo ngo ubukina karate n'umunyamahoro mu muryango n'ahandi hose ivyo navyo bikavugwa n'abakinyi. Arigeze kugira karate kera niko no bivuga ndanatwara na federation burundaise de karate hanyuma ndakukuruka kaba mfise n'ibibondo bikina karate eka jewe nk'umuvyeyi kandi nk'umutumire urumva nategereza gushika ngaha kugira ndabe aho intambwe ya karate ahigeze. Wihwejeje ngaha aye urabona ko biteye igomwe barateye imbere cyane kare bari bakeyi kabisa ariko uravye raba utu twana duto iki ni ikintu cyerekana yuko hari iterambere kandi bafise umugambi mwiza twobashimira tukabashigikira kugira urukino rwacu rugume rutera imbere. Urabona ko ngaha aye twisanzu washaka inzoya ziri ngaha uriko raraba dutoyi ukaraba hariho abagera hagati hariho n'abatama ndabona bakuze jewe vraiment nabishimye cyane kuko sinahinda bimenyereye cyane nabibona ari club irimwo nk'abantu benshi 200 araba ngabo uko bangana. Abakobwa barashoboye raba ngaha abo dufise ngaha ayi eka uravye no muri federation yose mu Burundi bariho
ugiye mu ntara zose ubu basigaye bariho kandi barakina. Jewe hariyo n'abari narabona mu gipolisi mu gisoda barimwo bakina, urumva byose barashoboye. Nta namwe uzobona umukarateka yarakurikije amategeko aja gusomborotsa ingwano. Ni umuntu w'umunyamahoro akoresha zijya nguvu kugira yiteze imbere atadebukiwe, aguma bandanya aje imbere mu iterambere. Nitwa Nibaruta Ferdinand, nsanzwe ndumu membre wa Nderagakura association de club, nkaba mfise mukandara wirabura deuxième dan muri club Nderagakura. Barigisha indero nziza, bakwereka ingene ukwiye kwitwara mu rufasoni. Hampande y'ivyo rero baratwigishije na technique. Naruri indege ubwa mbere kubera urukino rwa karate ngiye muri Jazz Afrique mu gihugu ca Cameroon. Karate irashobora gushikana mu mbona kazoza kubera ko urukino rwa karate ubwa mbere bwo n'urukino rushingiye kuri discipline. Umwana wawe umushize muri karate ni kuvuga nta bindi birebire vyigwa biragusaba, kuko uzurabe abakarateka bose ahantu bari barangwa na discipline. Rero biramufasha ubwa mbere bwo kwitunganiriza imigambi yiwe kubera ko nta namwe uzobona umukarateka yarakurikije amategeko aja gusomborotsa ingwano. Ni umuntu w'umunyamahoro akoresha zijya nguvu kugira yiteze imbere atadebukiwe, aguma bandanya aje imbere mu iterambere. Twebwe muri karate twaramenyereye kuruha, ama kandi kugira ngo ushike kumbona kazoza nuko ukura amaboko mu mpuzu ugakora. Rero iyo ukina karate ugira umwete n'ishaka, nturambigwa kuko biri muri bimwe mu mategeko atanu agenga karate, ushiramo effort. Bisaba rero yuko no mu buzima busanzwe zijya nguvu dukoresha muri karate no mu bikorwa bisanzwe mu buzima bwa misi yose nahone turazikoresha, ugasanga biciye bigufasha gushika kumbona kazoza. Hampande yo gukina ugo rukino rwa karate muri Club Nderagakura, indongozi ngo zifitiye imigambi myiza ugwaruka rwabo. Twashimye ko tutoguma gusa tugira ibikorwa bijanye no kwinonora imitsi, mugabo dushiremo n'ibindi bikorwa novuga bikoresha ubwenge kugira ngo dufashe ugwaruka go goshobora kwiteza imbere biciye mu bumenyi, mu discipline, mu izi nguvu dufise. Ugwaruka mbere n'abakuze teza kwiyumvira imigambi yosahiriza igihugu kugira ngo umwe wese ashobore kwiteza imbere, ahubwo abari twe dushobora gufasha leta dukoresha amatagisi. Umugambi wo gufasha ugwaruka kwiteza imbere biciye ku mavarere ya karate, aho naho tuzokorera mu bisata bitandukanye. Umunsi turatangura couture donjanye no kubarira, mugabo turifuza kuzokora iyindi novuga andi ma formation ajanye kubaza, ubuhinga bwo gukora imodoka, ibijanye na entrepreneuria, uretse ni kurima mbere bijanye no gukingira ibidukikije. Hanyuma turifuza kandi ko ugwaruka gwiga ibijanye n'ingene bitwara, ngene bigenza, ngene umuntu z'ukuri yuzuye ameze, umuntu kujya mu Kirundi bavuga afise ubuntu, bavuga mu Gifaransa les valeurs de leadership transformationnel. Aho muri Club Nderagakura ugwaruka rusabwa gukura amaboko mu mpuzu ngo rugakora. Turifuza ko n'imiburiburi umwaka twoshobora kwigisha ugwaruka rungana n'abantu 40. Hanyuma kandi nitwifuza gusa ko biga,
turifuza ko urwo rwaruka rwiga maze mu nyuma bakabishyira mu ngiro. Ni ukuvuga aba bariko bariga uno munsi bahejeje mu ntumbero dufise nuko nk'uwejeje kwiga ivyo kubarira tumufasha kurondera imashini, uwejeje kwiga ivyo kurima tukiyumvira ngene twomufasha kuronka bijya vyangombwa kugira atangure kurima n'imiboribori umurima mutoya. Icari cyo cyose novuga turacari mu ntango, mugabo imbono dufise ni imbono yagutse cyane. Turifuza kabisa guterera mw'iri terambere ry'igihugu, novuga iyi vision y'igihugu cifashe mu 2040 n'igihugu giteye imbere mu 2060. Ugwaruka rw'u Burundi turafise ikibazo c'ubunebwe, umuntu araheza ishuri akacaja kwirigara akarindira uzomuha akazi. Rero nuko bokura amaboko mu mpuzu, umwe wese agahera hageze. Mpamagarira aba turi kumwe ngaha n'abantu rundi gwaruka gose ko vy'ukuri bokura amaboko mu mpuzu, bakumva ko duteza kwiteza imbere twebwe, tugateza imbere imiryango yacu, tugateza imbere n'igihugu.